Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. E mesun tema ku nos a papia anteriormente kaminda lider di partido MFK a bisa ku no ta bai Hulanda pa duna apoyo pa e kas nobo di Kòrsou, mesun palabra ta esun ku ta wòrdu presentá pa lider di partido par, esta señora Sita Jesus Leito. E tampoko ta apoyá e kas di Kòrsou. En bèrdat asina, nos a bisa ku nos no ta no ta kontentu ku e maneho ku ta keda hibá ni ta dor di gobièrnu na Kas di Kòrsou ni tampoko dor di señora Wiels einan. Dus ku nos bai e ta mustra komo si fuera ku nos ta di akuerdo ku e manera ku e maneho ta bai. I e ta un maneho di intimidashon na hendenan, vooral esnan ku ta traha den Kas di Kòrsou. Anto esaki ta tin hopi rumornan riba dje kaba, pero ora kinan nos ta mira ku tin un rapòrt tambe di Ombudsman kaminda ku tur e puntonan aki a keda trese dilanti ku tambe hendenan a deklará e trato ku nan ta haña. Nos ta haña ku Kas di Kòrsou ta un lugá kaminda ku e mester ta representativo pa nos, pa loke ku nos ke logra komo pais tambe i esei ta un bienestar pa nos pueblo. Ke men di e imágen ku nos tin na Hulanda den òf den mundu mester ta unu ku ta reflehá e loke ku nos ke. Nos ta ripará ku esaki no ta e kaso. Tin mas punto. Bo ta mira ku den den mundu polítiko na Hulanda tampoko e señora aki ta gosa di e rèspèt nesesario pa bo por ta den e funshon ei. Dus nos ta bisa no, nos no ta bai sostené ningun apertura pa sigur sigur no ta asina ku nos ta sostené e maneho di ni e señora ni di gobièrnu.